yo maté a mi abuela con un beso robado en su lecho de muerte. Y esa familia de hipócritas me escupió como a un perro sarnoso por amar a un hombre. Pensé que el mundo se acababa esa noche de tormenta en Alicante, cuando mi padre me lanzó la maleta por la ventana y gritó que Dios me maldecía por ser quien soy. Pero el mar siempre devuelve lo que le quitas, y el testamento de la abuela me devolvió la casa que ellos creían suya, un puñetazo en la cara de su odio rancio. Me llamo Eduardo, y en Alicante, donde el sol quema la piel como un recordatorio de que nada se esconde bajo su luz implacable, aprendí a odiar el sabor de la sal en las lágrimas. Tenía 28 años cuando todo se rompió, pero el principio fue mucho antes. En esas tardes eternas de verano donde el aire huele a jazmín y a pescado frito en el mercado central. Mi abuela, Carmen, era el único faro en esa casa de paredes encaladas en el barrio de la Santa Cruz, donde las cuestas empedradas suben como venas hinchadas hacia la catedral. Ella, con sus manos arrugadas como mapas antiguos y ojos que veían más allá de las mentiras, me crió en secreto mientras mis padres fingían ser la familia perfecta. Mi padre, un mecánico de camiones con manos manchadas de grasa y un crucifijo siempre al cuello, y mi madre, una costurera que bordaba manteles para la iglesia como si cada puntada pudiera redimir sus pecados. Óscar entró en mi vida como un vendaval del levante, uno de esos vientos que barren la playa de Postiguet y dejan todo patas arriba. Lo conocí en una noche de verbena en las hogueras de San Juan, cuando el humo de las barracas nos ahogaba y la música de tambores retumbaba en el pecho. Él era alto, con el pelo negro revuelto por el salitre y una sonrisa que cortaba como una navaja, un profesor de historia en el instituto, con acento de Madrid que sonaba exótico en nuestra ciudad de acentos arrastrados. Eres como un cuadro de Sorolla, todo luz y mar, me dijo esa noche, y yo, que nunca había sido más que el hijo callado que arreglaba motos en el taller de mi padre, me derretí. Nos besamos detrás de una hoguera, con el fuego crepitando como testigo, y supe que era amor porque dolía como una quemadura fresca. Pero el amor en Alicante no es para todos. Mi familia lo olió antes de que yo lo confesara. Mi hermana mayor, María, la que siempre había sido la favorita con su boda católica y sus 3 hijos, me miró un domingo en la mesa familiar con ojos entrecerrados. ¿Qué pasa contigo, Edu? ¿Por qué no traes a una chica decente? Mi padre gruñó sin levantar la vista del plato de paella, pero su tenedor se clavó en el arroz como una amenaza. Mi madre, siempre la mediadora, susurró, hijo, la Virgen no perdona desviaciones. Yo tragué saliva, sintiendo el nudo en la garganta como una piedra del Castel de Santa Bárbara. Óscar y yo vivíamos en un piso alquilado en el centro, cerca de la explanada de España, donde las palmeras susurran secretos al viento. Allí, en nuestra cama deshecha, él me abrazaba y decía, no les des poder, mi amor. Somos más que sus prejuicios. Pero yo sabía que no era tan simple. En esta ciudad de procesiones y cruces, ser gay era como llevar una bandera flamenca en una misa, visible, pero siempre bajo escrutinio. La abuela Carmen era mi refugio. Ella, viuda desde que mi abuelo se ahogó en un naufragio frente a Tabarca, había visto el mundo cambiar desde su balcón con vistas al mar. El amor no tiene género, Edu, me dijo una vez, mientras pelábamos almendras en su cocina que olía a azahar y a pan de higos. Tu abuelo me amaba como el mar ama la arena, con furia y entrega. Ella sabía de Óscar porque yo se lo conté en susurros, y en lugar de santiguarse, me dio un abrazo que olía a lavanda y me regaló un rosario de coral. Úsalo para recordarte que Dios está en el corazón, no en las palabras de los curas. En esa casa, heredada de su padre pescador, con sus azulejos sevillanos agrietados y el patio donde las bugambillas trepaban como venas azules, yo me sentía entero. Mis padres la visitaban por obligación, pero yo iba por necesidad. Ella era la que me enseñó a cocinar el arroz a banda, a leer las olas en el horizonte, y a esconder mi verdad bajo capas de silencio. El primer golpe vino sutil, como el rumor de las olas lamiendo el muelle. Óscar y yo íbamos de la mano por el Rambla de Méndez Núñez, y un grupo de chavales del barrio nos silbó. «Maricones. Idos a Barcelona». Él apretó mi mano, riendo para disimular, pero yo sentí el veneno filtrándose en mis venas. En casa, mi padre empezó a llegar tarde, bebiendo anís en el bar del puerto, y sus miradas se volvieron cuchillos. No me fío de ti, Eduardo. Hay algo que no cuadra. Mi madre lloraba en la cocina, culpándome por romper la familia. Yo aguantaba, porque ¿qué alternativa tenía? Dejarlo todo por Óscar significaba quemar puentes, y en Alicante, los puentes son de piedra antigua.
Se tardan siglos en construir y se rompen con un solo golpe. Entonces llegó el beso fatal. La abuela se estaba muriendo en el hospital de San Juan de Dios, su cuerpo frágil como una concha rota bajo las sábanas blancas. Yo corrí a su lado, dejando a Óscar esperándome en el coche bajo la lluvia torrencial que azotaba la ciudad como un látigo divino. Ella me tomó la mano, sus dedos helados entrelazados con los míos. Edu, prométeme que vivirás tu verdad. Y toma la casa. Es tuya. Ellos no la merecen. Sus palabras fueron un susurro ahogado por el pitido de las máquinas. En un impulso, me incliné y la besé en la frente, pero ella giró la cabeza y nuestros labios se rozaron. Un beso casto, de nieto a abuela, pero cargado de la complicidad que solo nosotros compartíamos. Te quiero, abuela, le dije, y ella sonrió, cerrando los ojos para siempre. Salí del hospital con el alma hecha trizas, la lluvia empapándome como lágrimas del cielo. Óscar me envolvió en su chaqueta, besándome el pelo mojado. Lo siento tanto, amor. Pero el destino es un cabrón con sentido del humor negro. 2 días después, en el funeral en la iglesia de Santa María, mi familia me rodeó como lobos. Mi tía, la devota que rezaba novenas por los pecadores, había visto el beso a través de la ventana del hospital. Eres un monstruo. Corrompiste a tu abuela en su lecho de muerte, siseó, y mi padre, rojo de ira, me agarró del brazo. Fuera de aquí. No eres mi hijo. El escándalo estalló en susurros que se convirtieron en gritos, maricón. Maldito seas. Me echaron de la iglesia, de la casa familiar, de su vida. Óscar me recogió en la plaza, con la maleta improvisada y el corazón en pedazos. Ven a casa conmigo, dijo, y yo asentí, pero ya nada era igual. Alicante, me había escupido. Vivíamos en su piso, un ático en el ensanche con vistas a la bahía, pero el exilio dolía como una herida abierta. Llamaba a mi madre por las noches, suplicando, mamá, por favor. Ella colgaba, sollozando, es por tu bien, hijo. Arrepiéntete. Óscar me curaba con caricias suaves, cocinando gazpacho frío en mañanas calurosas, pero el vacío crecía. Caminaba por la explanada solo, viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo, y me preguntaba si valía la pena. La abuela había muerto, mi familia me había matado, y yo era un fantasma en mi propia ciudad. Pero entonces llegó la carta del notario, con el sello de cera roja como sangre, el testamento. La casa era mía. Y con ella, quizás, una venganza silenciosa. Los días después del funeral se estiraron como las sombras de las palmeras en el muelle al mediodía, largas y asfixiantes. Óscar intentaba llenar el silencio con rutinas, desayunos de tostadas con tomate y aceite de oliva virgen, paseos por el parque de la Ereta donde el viento del mar nos azotaba la cara como un bálsamo. Somos libres ahora, Edu, me decía, su mano en mi cintura mientras subíamos las escaleras empedradas hacia el castillo. Pero la libertad sabe a hiel cuando has perdido tus raíces. Yo soñaba con la casa de la abuela, su patio interior donde las macetas de geranios rojos colgaban como corazones sangrantes, el aroma a romero que subía desde el suelo de baldosas hidráulicas. Era mi infancia allí, escondido bajo la mesa mientras mis padres discutían sobre facturas, y la abuela me contaba cuentos de moriscos y cristianos que se amaban en secreto bajo la luna de Alicante. La carta del notario llegó un martes, envuelta en papel crujiente que olía a tinta y a formalidades. La abrí en la cocina de Óscar, con el sol filtrándose por las persianas venecianas como rayos de justicia. La propiedad en calle Mayor, número 12, pasa a Eduardo López en pleno dominio, rezaba. Mi corazón latió como un tambor de las fiestas de moros y cristianos. Llamé al notario, un hombre seco con voz de arena, que confirmó, tu abuela fue clara. Dijo que eras el único con el valor para conservarla. Colgué el teléfono temblando, y Óscar me abrazó por detrás, besándome el cuello. ¿Qué significa esto para nosotros? Todo, quise decir. Era la llave a mi regreso, no como hijo pródigo, sino como dueño. Pero reclamar la herencia era como meter la mano en un avispero. Mi familia ya había tomado posesión, mi hermana María organizaba limpiezas semanales, mi padre instalaba estanterías nuevas como si borrara las huellas de la abuela. Fui solo, un atardecer de julio cuando el calor pegaba la camisa al cuerpo como una segunda piel.
La puerta estaba entreabierta, y el olor a pintura fresca me golpeó como una bofetada. Entré, el eco de mis pasos resonando en el zaguán con su lámpara de hierro forjado. «Eduardo», exclamó mi madre al verme en el umbral de la cocina, su delantal manchado de harina. Estaba amasando pan, como si nada hubiera cambiado. «Hijo, ¿qué haces aquí?» «Esta es mi casa ahora, mamá», dije, extendiendo la copia del testamento. Sus ojos se nublaron, y llamó a mi padre, que bajó del piso de arriba con una caja de herramientas en la mano. «¿Qué coño es esto?», rugió al leer el papel, su cara enrojeciendo como el tomate maduro de la huerta. Mi hermana apareció, con el bebé en brazos, y el aire se cargó de acusaciones. La abuela estaba senil. «Influenciada por ti, por tu perversión», chilló María, acunando al niño como escudo. Yo me quedé quieto, sintiendo el peso de sus palabras como cadenas. «Ella me lo dio porque me quería. Porque sabía que vosotros lo venderíais por un puñado de euros». Mi padre avanzó, amenazante: «Sal de aquí, o llamo a la policía». «Esto es un robo». Pero era legal, y lo sabían. Me fui con el corazón latiendo en los oídos, el portazo retumbando como un trueno. Óscar me esperó en el coche, aparcado bajo las bugambillas que trepaban por las fachadas. «Cuéntame», murmuró, y yo descargué las miradas de odio, las mentiras sobre la abuela. Él escuchaba, su mano en mi rodilla, un ancla en la tormenta. Esa noche, hicimos el amor con urgencia, sus cuerpos entrelazados en la cama como raíces buscando tierra fértil. «Lucha por ella, por ti», jadeó él contra mi piel. Pero la lucha era solitaria. En las semanas siguientes, los abogados entraron en escena, cartas certificadas, reuniones en despachos con vistas al puerto donde los yates de ricos se mecían indiferentes. Mi familia apeló, alegando coacción moral por mi estilo de vida. El juez, un hombre de bigote canoso y corbata floja, levantó una ceja pero denegó: «El testamento es válido». Fin de la discusión. Tomar posesión fue un acto de guerra fría. Llegué un sábado con una furgoneta alquilada, Óscar a mi lado cargando cajas de mis cosas. La casa estaba vacía de ellos, pero llena de sus marcas, fotos familiares arrancadas de las paredes, dejando rectángulos pálidos como cicatrices. Mi madre había dejado una nota en la mesa de la cocina: «Dios te perdone, hijo. No vuelvas». La arrugué y la tiré al fregadero, donde el grifo goteaba como un llanto reprimido. Exploramos juntos, el salón con su sofá de mimbre donde la abuela tejía mantas, el dormitorio principal con la cama de dosel que crujía como recuerdos. «Es hermosa», dijo Óscar, tocando los azulejos con dedos reverentes. «Nuestra». Pero no lo era aún. Esa noche, solos en la casa por primera vez, el silencio era ensordecedor. Dormimos en el suelo del patio, bajo las estrellas que parpadeaban sobre el perfil de la concatedral, y yo lloré por primera vez en meses, mi cabeza en su pecho. «Siento que los traicioné», confesé. Él me besó las lágrimas: «No, amor. Ellos te traicionaron a ti». La ciudad parecía conspirar. En el supermercado de El Tosal, vecinos cuchicheaban: «El maricón se quedó con la casa de la vieja». Un primo lejano me escupió en la acera de la calle Mayor. Óscar me defendía con su calma madrileña: «Ignóralos. Somos más fuertes». Pero el aislamiento calaba hondo. Llamé a amigos de la infancia, pero las excusas llovían: «Ahora no puedo». Solo quedaban los de la comunidad gay, los encuentros en el bar La Zona Rosa cerca de la playa de San Juan, donde cuerpos aceitados bailaban bajo luces neón y el alcohol ahogaba las penas. Allí, Óscar y yo éramos reyes por una noche, pero al amanecer, volvíamos a la realidad: facturas por pagar, un jardín descuidado donde las malas hierbas asfixiaban los rosales de la abuela. El dolo se acumulaba como arena en las grietas. Mi padre empezó a rondar, llamadas anónimas a medianoche, mensajes en el buzón: «Vende la casa o te arrepentirás». Una noche, alguien apedreó la ventana del salón, el vidrio estallando como mi paciencia. La policía vino, tomó notas y se fue, murmurando sobre asuntos familiares. Óscar insistía en mudarnos, pero yo me aferraba: «Esta es mi herencia». ¿Mi derecho? En el fondo, era mi forma de gritar que existía, que mi amor por él no era un pecado, sino una fuerza que la abuela había visto antes que nadie.
Entonces, el turning point, una carta de mi madre, temblorosa en su letra redonda. Edu, tu padre está enfermo. Ven, por favor. El anzuelo perfecto. La carta de mi madre llegó como un soplo de levante inesperado, revolviendo el aire quieto de agosto en Alicante. La encontré en el buzón una mañana, con el sol ya alto derramando oro sobre las tejas rojizas de la calle Mayor. Sus palabras eran un puente frágil: tu padre tiene cáncer, Edu. No sé cuánto le queda. Por el amor de Dios, vuelve a casa. Somos familia. La leí 3 veces, el papel temblando en mis manos como una hoja en tormenta. Óscar, que pelaba naraninas en la cocina, levantó la vista. ¿Mala noticia? Le pasé la carta, y su rostro se ensombreció. Es una trampa, amor. Quieren la casa. Lo sabía, en el fondo de mis entrañas donde el instinto grita verdades feas. Pero la sangre tira, y la mía estaba envenenada de culpa. Fui solo, dejando a Óscar en la casa con las persianas bajadas y un beso que sabía a despedida. El trayecto en bus hasta el barrio de San Blas, donde mis padres vivían en un piso modesto con vistas a la refinería, fue un purgatorio de asfalto y recuerdos. El conductor ponía flamenco en la radio, ese cante hondo que rasga el alma, y yo cerré los ojos, viendo flashes. Mi padre enseñándome a cambiar aceite en el taller, su risa ronca cuando ganábamos una carrera de cars en el circuito de Ricard Soler. ¿Cómo un hombre que me había cargado en hombros podía odiarme tanto? Bajé en la parada. El olor a fritura de churros del puesto callejero mezclándose con el hedor metálico del mar industrial. Mi madre abrió la puerta con los ojos hinchados, un delantal floreado ceñido a su cintura que había engordado con los años. Hijo, susurró, abrazándome con brazos que olían a lejía y a miedo. La casa era la misma, el crucifijo sobre la tele, las fotos de comuniones en la pared, pero ahora con un silencio pesado como plomo. Mi padre estaba en la salita, reclinado en un sillón gastado, su piel amarillenta bajo la luz fluorescente. El cáncer lo había devorado, pómulos hundidos, manos esqueléticas que antes empuñaban llaves inglesas con fuerza de titán. Me miró, y por un segundo, vi al hombre que fui, papá. Pero su voz salió ronca, ácida: ¿has venido? Bien. Firma los papeles y vete. No era una reconciliación, era un trueque. Sentados alrededor de la mesa coja, con una botella de vino tinto de la tierra como testigo mudo, mi hermana María desplegó los documentos, una renuncia a la herencia a cambio de paz familiar. Por él, Edu. Por tu padre. No nos hagas esto, suplicó ella, lágrimas surcando su maquillaje barato. Mi madre asentía, retorciendo un pañuelo: la casa era de todos. Tu abuela no sabía lo que hacía. Yo bebí un sorbo, el vino áspero como su rechazo, y sentí la rabia subir como bilis. ¿Lo que hacía? Me dio lo que merecía porque vosotros me echasteis como a basura por besar a Óscar. ¿Por amarlo? Mi padre tosió, un estertor que llenó la habitación. Eres una vergüenza. Un pecado andante. Firma, o que Dios te condene. El aire se espesó, cargado de años de silencios rotos. Recordé las noches en que él me pegaba por ser blando, las veces que mi madre me obligaba a confesar en el confesionario de San Nicolás por pensamientos impuros. Vosotros me hicisteis así, dije, mi voz quebrándose como cristal. Me enseñasteis a esconderme, a mentir. Y ahora queréis que os dé la casa para fingir que todo está bien. María sollozó: eres egoísta. Papá se muere. Y ahí estaba el gancho, la culpa, esa serpiente que se enrosca en el pecho y aprieta hasta asfixiar. Firmé, o casi, mi bolígrafo rozó el papel, pero en ese instante, vi el rostro de la abuela, su sonrisa en el lecho de muerte. No, dije, arrancando la hoja. La casa es mía. Y si queréis paz, empezad por pedírmela. Salí tambaleando, el sol de la tarde cegándome como un juicio divino. En el bus de vuelta, llamé a Óscar, mi voz un hilo, lo intenté. Pero no puedo. Él vino a recogerme en el coche, su abrazo en el aparcamiento del mercado central un salvavidas. No tienes que hacerlo solo, murmuró, y por primera vez, creí que era verdad. Pero la trampa no acababa. Días después, mi padre empeoró, y las llamadas se multiplicaron: ven, por favor. ¿Te necesita? Cada una era un clavo en mi ataúd emocional.
recordándome que el amor familiar es el más cruel porque duele en lo hondo. Mientras, la casa se convertía en nuestro santuario. Plantamos tomateras en el patio, Óscar con sus manos de profesor manchadas de tierra, riendo cuando las raíces se enredaban. Como nosotros, bromeaba. Cocíamos fideuá en la cocina, el caldo hirviendo como mis emociones contenidas, y hablábamos de futuro, quizás un viaje a Tabarca, o adoptar un perro mestizo del refugio. Pero las sombras acechaban. Una noche, encontré a mi madre en la puerta, empapada por una lluvia repentina. Edu, por Dios. Tu padre. Deliria anoche. Dijo tu nombre. Entré, la dejé pasar al patio donde la bugambilla goteaba. Nos sentamos en las sillas de mimbre, y por primera vez, habló sin barreras, lo siento. Yo también te fallé. Pero el miedo. En este barrio, con los vecinos, la iglesia. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Yo quería odiarla, pero el perdón es un río que arrastra. Mamá, ¿por qué no luchaste por mí? Ella negó, porque luché por vosotros todos. Y perdí. Óscar llegó tarde esa noche, encontrándonos en un abrazo torpe. Se quedó en la puerta, una silueta contra la luz de la calle, y sentí pánico, ¿lo rechazarían de nuevo? Pero mi madre se levantó, extendió la mano, tú debes ser Óscar. Cuida de mi hijo. Él la tomó, su sonrisa cautelosa como un amanecer nublado. Fue un armisticio frágil, pero real. Sin embargo, mi padre se negaba a ver. Dile que venga solo, gruñía por teléfono. La presión crecía, un yugo invisible que me doblaba. En las noches, Óscar me masajeaba la espalda, sus dedos deshaciendo nudos, elige tu paz, Edu. Pero elegir significaba romper, y romper duele como partir una ola contra las rocas. El cáncer avanzaba, y con él, las visitas al hospital, pasillos estériles oliendo a desinfectante y muerte. Mi padre conectado a tubos como un barco varado. Me sentaba a su lado, el pitido del monitor marcando el ritmo de nuestro silencio. Papá, estoy aquí, decía, y él giraba la cabeza, no por la casa, ¿verdad? Por ti. Mentira piadosa, verdad a medias. Óscar esperaba fuera, fumando un cigarro prohibido en el jardín del hospital, su apoyo silencioso como el mar en calma. Pero el clímax se gestaba, mi familia planeaba un último asalto. El hospital de Alicante en septiembre es un horno de luces blancas y susurros ahogados, donde el mar se oye lejano como un eco de libertad perdida. Mi padre se hundía día a día, su cuerpo un cascarón que el cáncer roía desde dentro, pero su mente era un campo minado de rencores. Yo iba todas las tardes, después de dar clases de mecánica en el taller comunitario que Óscar me había ayudado a montar en el garaje de la casa. No vayas hoy, me suplicaba él una mañana, mientras el café humeaba en tazas de cerámica pintada a mano. Te está matando. Pero el deber filial es una cadena forjada en la infancia, y la mía tiraba fuerte. Esa tarde, el delirio lo golpeó como una ola traicionera. Entré en la habitación 307, el aire cargado de olor a yodo y flores marchitas que mi madre cambiaba religiosamente. Él yacía con los ojos abiertos, fijos en el techo agrietado como si viera juicios divinos. Edu. ¿Eres tú? Croó, su voz un graznido. Me acerqué, tomando su mano huesuda, sí, papá. Estoy aquí. Por un momento, suavizó, hijo. Perdóname. El corazón se me aceleró, un nudo deshaciéndose. Pero entonces, el veneno salió, perdóname por no ahogarte de niño, por dejar que crecieras torcido. Ese Óscar. Te arrastra al infierno. Se incorporó, tosiendo flema oscura, firma la casa. Es de tu sangre, no de tu vicio. El shock me paralizó, el mundo reduciéndose a ese pitido monótono. Mi madre, en la puerta con una bolsa de naranjas de la huerta de Cox, palideció, Juan, basta. Pero él continuó, delirante, la abuela era débil, como tú. Os maldijo a ambos. Lágrimas ardientes me quemaron los ojos, no de pena, sino de rabia pura. Papá, el único maldito aquí eres tú. Por odiar lo que no entiendes. Salí corriendo, el pasillo girando como un torbellino, y vomité en el baño, el ácido subiendo como años de humillación reprimida. Óscar me encontró en el coche, aparcado frente al hospital bajo un algarrobo que goteaba savia.
Dime qué pasó, exigió, su mano en mi nuca. Lo conté todo, las palabras saliendo en tropel como una confesión catártica. Él me abrazó sobre el volante, su camisa oliendo a jabón y a mar. Ya está, amor. No vuelvas. Pero el turning point no era solo eso, era el fondo del pozo donde tocas roca y decides subir. Esa noche, en la casa, empaqué una maleta simbólica, fotos de la abuela, su rosario de coral, y quemé la nota de mi madre en el patio, las llamas danzando como espíritus liberados. Me voy, le dije a Óscar al amanecer. ¿A dónde? A cualquier parte. Contigo. Pero primero, cierro esto. El cierre fue un acto de valor desnudo. Llamé a mi hermana, no más visitas. Dile a papá que lo quise, a mi manera. Ella chilló, eres un monstruo. Nos abandonas. No, María. Me abandonasteis vosotros. Colgué, el clic final como un cerrojo. La familia explotó, llamadas de tíos, primos, hasta el párroco de San Blas dejando mensajes de redención. Ignoré todo, barricándome en la casa con Óscar. Paseábamos por la playa del Postiguet al atardecer, pies en la arena caliente, hablando de nada y de todo, su sueño de escribir un libro sobre la historia oculta de Alicante, mi idea de abrir un café gay friendly en el bajo de la casa. Seremos felices aquí, prometí, y por primera vez, lo creí. Pero el pasado no muere fácil. Mi padre empeoró, y mi madre apareció un domingo, con el rostro demacrado y un ramo de romero del jardín familiar. Edu, déjame entrar. Solo quiero hablar. La dejé pasar al salón, donde el sol entraba a raudales por las ventanas altas. Se sentó en el sofá de mimbre, retorciendo las manos. Tu padre. Se va. Pide verte. Solo una vez. Óscar, desde la cocina, me miró con ojos de advertencia, pero yo asentí, una última vez. ¿Por cierre? La visita fue un velatorio en vida. Mi padre, ahora un esqueleto bajo sábanas, me miró con ojos vidriosos. Hijo. ¿La casa? No, papá. Es mía. Como mi vida con Óscar. Él asintió débilmente, una lágrima surcando su mejilla. Es. Feliz. Sí. Muy. Silencio, roto solo por su respiración entrecortada. Perdóname, murmuró al fin. Yo también, respondí, y salí sin mirar atrás, el peso aligerándose como niebla disipada por el sol. El verdadero turning point vino esa noche, Óscar y yo, en el balcón, brindando con cava de la tierra. Por la abuela, dijo él. Por nosotros. El mar rugía abajo, testigo eterno, y yo supe que había tocado fondo para renacer. Octubre trajo vientos del norte que azotaban Alicante como dedos acusadores, arrancando hojas de los naranjos y dejando calles empapadas en melancolía. La casa ya no era un campo de batalla, la habíamos reclamado con toques personales, libros de Óscar apilados en estanterías de pino reciclado, mis herramientas mecánicas en el garaje convertido en taller, macetas de lavanda en el patio que perfumaban las noches. Pero el clímax se cernía, no en gritos ni violencia, sino en el silencio roto de una confrontación inevitable. Mi padre murió un miércoles, solo en su habitación del hospital, con mi madre a su lado recitando avemarías. La llamada vino a las 6 de la mañana, su voz quebrada. Ven al velatorio, Edu. Por favor. El tanatorio en el cementerio de Nuestra Señora del Remedio era un limbo de mármol frío y flores blancas, donde el olor a cera de velas se mezclaba con el llanto contenido. Llegué con Óscar, nuestra mano entrelazada, un desafío visible. La familia estaba allí, tíos con corbatas negras, primos con niños inquietos, mi hermana María con ojos rojos como tomates maduros. Me vieron entrar, y el murmullo se levantó como una ola. Trae al. Mi madre se acercó, besándome las mejillas secas. Gracias por venir. Pero el clímax estalló cuando mi tío, el hermano mayor de mi padre, un exmilitar con bigote tieso, se plantó frente a nosotros. Esto es un funeral cristiano. No traigas tu pecado aquí. Óscar apretó mi mano, pero yo solté, avanzando. Mi pecado es el mismo que el de papá: amar mal, juzgar peor. La sala se congeló, el ataúd abierto como una boca muda. María se levantó. Cállate, Edu. Nos humillas. No, vosotros me humillasteis primero. Me echasteis por ser gay, por besar a Óscar, por ser yo.
Mi voz resonó, clara como el tañido de las campanas de la concatedral. Mi madre sollozó: hijo, basta. Es el duelo. Pero el duelo era mío también. No. El duelo es por una familia que me mató vivo. Papá murió odiando, y vosotros seguís igual. Óscar, a mi lado, habló por primera vez: Eduardo es más familia que muchos aquí. Amadlo o perdedlo. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el llanto de un bebé. Mi tío balbuceó algo sobre herejía, pero yo ya giraba: adiós, mamá. Si quieres verme, ven a la casa. Con Óscar. Salimos al patio del tanatorio, el sol filtrándose entre cipreses como rayos de absolución. Afuera, el mar brillaba lejano, y yo colapsé contra el pecho de Óscar, sollozos ahogados: lo hice. Dios, lo hice. Él me sostuvo: sí, amor. Gritaste tu verdad. El clímax no fue ruidoso, pero devastador. Esa noche, solo en la casa, revisé las cajas de la abuela que había ignorado. En una, envuelta en seda, encontré cartas, su confesión de un amor juvenil por una mujer en la posguerra, silenciada por la España de Franco. Vive lo que yo no pude, escribía. Lloré hasta el alba, el peso de generaciones en mis hombros. Óscar me encontró acurrucado en el suelo: ella estaría orgullosa. Y en ese abrazo, el clímax se resolvió, no en victoria, sino en aceptación cruda. Los días siguientes fueron un torbellino. Mi madre vino, sola, con un pastel de almendras casero. Hablamos en el patio, bajo la bugambilla que florecía rebelde: tu padre se arrepintió al final. Dijo que te quería. Lo sé, mamá. Pero el daño está hecho. Ella asintió, lágrimas cayendo: enséñame a aceptarlo. A Óscar. Fue el comienzo de una cura lenta, visitas tensas donde compartíamos paella y silencios que se ablandaban. María tardó meses, pero un día apareció con sus hijos: tío Edu, ¿me enseñas a montar en bici? El perdón no era total, pero era real. Noviembre suavizó Alicante con brisas tibias que traían olor a sal y a promesas rotas recompuestas. La casa en la calle Mayor ya no era herencia disputada, sino hogar, risas de amigos en cenas improvisadas, el taller zumbando con motores que yo reparaba mientras Óscar corregía exámenes en la mesa de la cocina. Mi madre venía los domingos, trayendo empanadas de la huerta y preguntas tímidas sobre tu novio. Óscar la conquistaba con anécdotas de Madrid, y yo veía grietas de luz en su armadura de culpa. María y los niños visitaban esporádicamente, el hielo derritiéndose en abrazos torpes. No era una familia idílica, pero era la mía, marcada, imperfecta, viva. La curación vino en capas, como las olas que erosionan las rocas del Cabo de las Huertas. Vendí parte de la herencia, el terreno baldío detrás, para reformar el bajo en un café, mar y corazón, un espacio con mesas de madera flotante, arte queer en las paredes y cafés con leche espumosos que atraían a la comunidad. La inauguración fue un triunfo callado: vecinos curiosos, amigos de la zona rosa bailando flamenco moderno, mi madre sirviendo bandejas con sonrisa nerviosa. Estoy orgullosa, me dijo al oído, y por primera vez, la creí sin reservas. Óscar y yo crecimos en esa libertad ganada a pulso. Viajamos a Tabarca en ferry, snorkeleando entre peces que danzaban indiferentes a nuestras historias, y en la isla, bajo un olivo centenario, me propuso: casa conmigo. Aquí, donde todo empezó. Dije sí con un beso salado, el mar como testigo. La boda fue civil, en el ayuntamiento con vistas al castel, solo nosotros, mi madre, María y un puñado de amigos. No hubo crucifijos, solo anillos de plata grabados con pamor sin cadenas. El precio lo pagaron ellos, sutil pero inexorable. Mi tío se aisló en su amargura, murmurando maldiciones en bares del puerto hasta que un infarto lo silenció. Mi padre, en su tumba bajo cipreses, quizás encontró paz en el más allá. Mi madre envejeció con una serenidad nueva, visitando el café para leer a los niños cuentos de la abuela. La vida cobra lo que das, me dijo una vez, y tenía razón. Ahora, en las noches de invierno, Óscar y yo nos sentamos en el balcón, brandy en mano, viendo las luces de la bahía parpadear como estrellas caídas. La ciudad ha cambiado, o yo he cambiado. Alicante ya no me juzga tanto, con sus PRI de cada junio llenando las calles de colores que ahuyentan sombras.
Pero la pregunta queda, suspendida como niebla matutina, ¿el odio se hereda, o se rompe con un testamento de coraje? Miro a Oscar, su perfil recortado contra el horizonte, y sé la respuesta, se rompe con amor, ese acto simple y feroz que la abuela me legó. El mar ruge abajo, devolviendo conchas rotas pero enteras en su esencia. Como yo.